Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romy ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 5 Julai 2021. Batang Berita. Komiti Penyegah Penusah Negeri Sarawak JPBNS andal juluk ati deka meda 2.2 juta rakyat negeri tu bela udah betuchuk vaksin COVID-19 ujung bulan Ogos tu. Sapit Kepala Menteri Sarawak ti mega Chairman JPBNS, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, perintah negeri endang bebendar sereta ransing nentuka program meri vaksin nya diatur enggau mujur. Bejaku maya aum media udah ke ngabas palan meri vaksin PPV Dewan Bomba dan Penyelamat Bau kemari, ku iya madah JPBNS mega merambu penyampau dos vaksin ke diberi deka nambah nyentuk 70,000 dos sehari. Kita berharap at least by this week, by next week, we should be able to get back into 60,000 doses per day, and we hope to push that to 70,000 doses per day. Bearing in mind that we targeted that by the end of August, the vaccination should be completed for all residents in Sarawak. We estimated it about 2.2 million people. Nambah kejaku ia ko ia nakak ke dia tu 1,456,831 rakyat negeri tu udah bertucuk vaksin ianya nyengkaum 1,178,303 nerima dos keterubah lalu 278,528 iku agi mujur bertucuk dos kedua. Dato' Amar Douglas Uggah madah hari penyampaunya tu mandang ke Sarawak mujur bendar ngadu ke pengawak meri vaksin ngagai rakyat. Penatai ia mayanya dekat medak kediri pengawak meri vaksin ke diatur bak PPV-nya kelimpah mendiang ke penerang berkawal enggau pemujur program ke diatur bak PPV ke bukai di Bau. Perkaranya diterang ke Chairman Komiti Penyegah Penusah Bau ke Megak Pegawai Pelilih Bau Anelia Siam enggau Pegawai Perkara Pengerai Pelilih Bau Dr. Winnie Johnny. Sama belak datai penyempulang pengawak maya tu ianya Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Transformation Menua Pesisir ke Megak Sapit Chairman JPBNS Dato' Ik Pahon Joik, Adun Tasik Biru Dato' Henry Harry Jinep, Adun Serembu Miro Simu enggau Residen Sitak Kuching ke Megak Chairman Komiti Penyegah Penusah Sitak Kuching Sherina Husaini. Berita diteruskan enggau sepenyampau 12,802 ikut peranak pilih dalat udah ngeregister nama ngambil vaksin COVID-19 nakak 4 Julai 2021. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Komuniti Orang Induk Ruang Bilik Engkau Pemansang Nembiak Miet Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah madah penyampaunya mungkur 1,334 iku ke baru ngeregister ti nyengkaum sidak ke enggai bertucuk sebedau tu. Secara keseluruhan jumlah yang berdaftar untuk vaksinasi bagi daerah Dalat sudah meningkat daripada jumlah asal ya. Ada yang dulunya yang tidak mahu divaksinasikan sudah berubah fikiran dan dengan itu ada pertambahan sebanyak 1,334 ya yang telah mendaftar membawa kepada jumlah iaitu 12,802 orang. Ia kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Dalat berjakuk munyinya ngagai Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS. Maya kebelak engkau ngatur program vaccination outreach bak Kampung Klit engkau Kampung Narup kemari. Sidak datai ngelawak dua buah genturung menuanya ngena speedboat ari Dalat bak pengelama urung 45 minit. Datuk Seri Fatimah megak madah program ke sebaka dekat ditandu bak Nanga Bau kena 8 Julai tu ke diungkup ngagai 225 ikut peranak menuanya. Selepas outreach dibuat di Kampung Narup dan juga di Kampung Kelit, outreach yang seterusnya akan dijalankan di Nanga Bauh. Ya. Yang untuk Ulu Bauh sudah selesai. Jadi yang terakhir ialah Nanga Bauh. Dan ini akan dilakukan pada 8 hari bulan Julai dan yang telah mendaftar ialah seramai 225 di Nanga Bauh. Ba program sarinya bisi 122 iku peranak Kampung Klit enggau 90 iku di Kampung Narup datai betuchuk vaksin COVID-19. Pemberita UKAS bisi ngerandau beberapa iku mensia mayuh ke datai mayanya ti belak berkongsi ke peneleba enggau pengasai sidak udah ke betuchuk vaksin. Mesti sayam, Kampung Kelid. Ngin vaksin eh dau untuk lau ngin sesuai ingatan. Dia be pedih na mana. Ko sesuai ga kampung-kampung eh. Lau mesti ba bai vaksin. Ba vaksin eh berguna ga lau semua. Kena lau dia tautan lau picah ya. Lau ba picah ke ik hinan ka. Lindungi telau, lindungi diri semua. Perasaan tu gembira sangatlah sebab dapat mengurangkan apa ni kami kekurangan kami untuk pergi ke bandar eh. Dan sangat sangat gembira lah sebab mereka macam prihatin untuk datang ke kampung kami ni yang jauh dan banyak membantu kami lah yang jauh ni. Dan gembira sangat. Lindungi diri, lindungi semua. Mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada pihak kerajaan kerana mengadakan untuk vaksin outreach kepada penduduk Kampung Suak, Klit dan Narum. Dan sehubungan itu juga, saya sebagai wakil daripada penduduk di sini amat-amat terharulah dengan apa, dengan sumbangan, dengan program yang dianjurkan oleh kerajaan untuk menolong rakyat di penduduk yang begitu jauh dalam pedalaman. Terima kasih, saya Kapitan Kampung Narup. Terima kasih kerajaan Dato Sri Tun N56 eh. Nah, terima kasih Dato Sri ni mela dia pun ada latang untuk usaha kerana dia bagi Kampung Narup, Kelik, Kampung Suak vaksin ini hari. Jadi terima kasih juga KKM dan daerah Tuan DO Kuala Ipoh, Tuan Polis KPD Saga. Terima kasih banyak-banyak. Saya sudah divaksin untuk dos yang pertama. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB Datuk Seri Hajah Fatimah, Kerajaan Negeri KKM dan pejabat daerah Dalat kerana mengadakan program vaksin di kawasan kami yang jauh dari bandar Dalat. Ini sangat membantu kawasan ini dari segi kos masa dan pengangkutan memandangkan akses kami di sini adalah sungai. Berita di Miri. Komiti Penyegak Penusah Sita JPBB Miri ti diulu ke Menteri Kemegai Komitinya Datuk Lee Kim Shin udah datai ngabas enam bengkah palan meri vaksin industri PPVIN kena hari 6 tu tadi. PPVIN ke dilawak komiti tu ianya Nyentuh hari 5 minggu siti tadi, Raban Pengatur Imunisasi COVID-19 CITF Sarawak udah ngemendar ke penumbuh 5 itik PPVIN enyak PPVIN Imat Riam, PPVIN Miripot, PPVIN Oil and Gas Lutung, PPVIN Saremas enggau PPVIN SOP Lambir. Belak datai maya tu ianya penyanding penemu CITF Sarawak, Datuk Stephen Mundau, Direktur Kaunsil Pengelikun Menua MKN Sarawak Sofian Iswandi Ismail, enggau pemangku Residensi Takmiri Jamali Busri. Nampung isi berita. Program ziarah UKAS mujur datai bertemu enggau 50 ikut mensia mayuh hari 11 buah genturung pendiau bak zon 4 Rangawan di Sitak Dun Simunjan kena hari 6 tu tadi. Maya programnya mensia mayo dia nerima pemberi bantu barang pemakai kelimpah pemberi bukai baka sengkabung idung enggau mulut enggau hand sanitizer. Pengawak ngelai nyuak ke pemberi tu di penyadi Adun Simunjan Aula Dris ngagai tiap bengkah komiti pemansang enggau penglikun genturung pendiau JKKK ti ngari ke 50 ikut penerimanya ari raban kurang berpenatai permisi ke diatur bak kampung Rangawan Sadong Jaya. Pemeri nya diberi ngagai mensia mayuh ari Kampung Rangkang, Kampung Tanjung Kelaso, Kampung Sungai Putin, Kampung Rangawan, Kampung Sungai Bundong, Kampung Terasi Ulu, Kampung Terasi Iban, Kampung Senangeh, Kampung Sungai Buloh, Kampung Seboya Ensenge Iban enggau Kampung Terasi Cina. Aladris maya dirandau madahka pemeri nya tau bendar dikena nyaup ngelempungka tating belanja rakyat maya atur mindah betagang PKP dipejalaika. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Unit Telekomunikasi Sarawak ataupun lebih dikenali sebagai UKAS kerana pada hari ini telah menyampaikan sedikit sumbangan untuk warga yang memerlukan sumbangan bantuan semasa Covid ini di kawasan Zon Rengawan. Bala tuai genturung pendiau ke dirandau maya tu bela ngenataika jaku terima kasih ngagai pemeri ari perintah enggau UKAS baka ke sehari nya ngagai sida maya PKP tu. Terima kasih ngagai perintah kitai iya nya perintah Kerajaan Negeri Sarawak, GPS, lalu mega ADUN kitai N25 Semunjan YB Ola Dris ke udah meri bantuan makanan lah ngagai orang ti kurang benasib nya. Merakamkan jutaan terima kasih terutama sekali kepada UKAS. Di atas sumbangan barang-barang berupa makanan untuk golongan asnaf terutama sekali di kawasan zon N 25 Semunjan zon 4 Rengawan. Ribuan terima kasih kepada CM kita dan Kerajaan Negeri Sarawak dan juga pihak UKAS kerana memberi sumbangan kepada pihak yang memerlukan pada tempoh PKP ini. Ngalih ngagai berita Covid 19. Sarawak kemari ngerikod 365 kes baru Covid 19 lalu nambahka semua penyampau kes diatu manggai 66,561 iti kes. Nitihka penerang media JPBNS ari penyampau nya 218 kes tauka 59.73% ditemu nyadi ba pelilih Kuching, Sibu, Tatau, Seratok enggau Meradong. Kes kemari dirikodka nyadi ba pelilih baka diayanka tu. Siti kes positif Covid 19 naban ke nyawa mega diripotka nyadi alai semua penyampau kes nya diatu udah nambah 419 iku. Kelimpah ari nya, dua iti kluster ditemu nyadi iya nya kluster Sungai Entajong di Tatau enggau kluster Sungai Pelepak di Meradong. Siti kluster ditentuka punas iya nya kluster Jalan Agama di Miri. JP Bin Ace mega madahka pelilih Betong diatu udah bebali nyadi zon mirah ari zon oren udah ke ngerikut 43 iti kes berampit dalam kandang 14 hari. Pelilih Julau dipadahka pulai bebali nyadi zon kuning. Ba penerang media ke sebaka, JP Bin Ace netapka pemutus atur tama ke Sarawak nyengkaum mesti beperesa RT-PCR tiga hari dulu sebedau ngelawa negeri tu. JP Bin Ace mega deka semampai besaup enggau Opis Pengerai Mengeri beratika baru atur tama ngagai negeri tu nitihka gaya penyadi Covid 19 baikka ba dalam tauka ba luar menua. Kelimpah ari nya pemutus atur mindah betagang diteritka PKPD baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gabriel Romy enggau bala kru Belitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS Nyengkaum ba portal ukas dot sarawak dot gov dot my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.